Mam 230, czekaj, bo to się kończy beta, to i tak zrestartują. To Jose zrobię tak, No. że Jose kupia celownik. Aha. Moment, Assault. Ale też głównie właśnie gram Assaultem. No Assault. my tu mamy. Craft. Changing mode. A, czekaj, co to jest? I on shot. Weapon against turrets, shields. To nie. Night Vision, stary. No ale nocnej mapy tu nie ma, to na razie chyba się nie przyda. Nie wiem, czy w ogóle ma być jakaś. A pójdę se, czekaj, a jeszcze, ja lubię najbardziej heavym grać. Aha. I ja se tutaj zobejrzę, co tu jest. A co to jest? Barrel vent system allowing weapon cooldown when trigger release, dobra. Nie. Też mam jakieś Night Vision, Reduced Recoil. A to jest... Aha, nie stać mnie. 30 punktów potrzebuję jeszcze. Kurdi. Dobra, mom. I jeszcze se celownik sam w dupia. O, Victory Pose. To są jakoś w ogóle ostatnie godziny tej bety, nie? No. No fajno gra, no. Dobra, mam dwie rzeczy hopy na tym. No to dowej. To już zapisuję. Play. Robimy multiplayer. Ja. Ciągniemy se pierw normalnie, Galactic Assault. Ja. Naboo. Dobra. No to ja Assaulta biera. Tradycyjnie. Do której beta? Podobno do 16. A nie Ostatnie wiem. momenty. This is last moment. Jak wam się giera podoba? Elegancka, panie. No właśnie, o dziwo się podoba. Czego się nikt nie spodziewał. To my są A co tacy najśmieszniejsze? wielcy fani. Jest bardzo mała zawartość aktualnie, a już jest spoko. Zobaczymy No. jak będzie więcej. No, Bo na razie mamy tylko raz, dwa, trzy mapy, łącznie z tą w kosmosie. Znaczy w tym, w przestworzach, czy jak to tam. Latanie. Dobra, i jadymy. A wiesz, że już tutaj można na tej mapie strzelać na drugą stronę? tak, I tak, ubić? wiem. No, trafiłem ich tam parę razy, ale... Snajperzy się świecą jak lampki. A ja mam Night Vision jakiś taki. Chodź, idziemy. Na lewo strona. Ida. Tak zwaną zajta. Faktycznie na trzeciej osobie się lepiej gra, bo można te wszystkie Jest, dużo za ścianę. przewrotki za ścianę patrzeć. I przewrotka też jest na pierwszej, ale ty nie No, czujesz, że ją robisz. no tak. Właśnie o to Tego chodzi. nie mogę. Dobra. To się rozchodzi. A ja ich w ogóle mam stare na Night Vision w ogóle podświetlonych na tym celowniku. To Ci mówię, oszustwo. te ulepszanie broni jest eleganckie. A z lewej strony strzelają. Dobra, mam jednego. O kurde. Jeszcze jakaś wyknoliło. A to rzuca ten generał. Jesteś? Jestem. Dobra, to ja mam shield jak coś. No, Chodź. dobra. O! Zapomniałeś. Dobra, to na prawo musimy, bo to musimy przeczekać. A po prawej stronie są w barakach. Aha. Przebiega ktoś. A nie, to jest nasz. To jest dobra. nasz. I teraz tu widzisz, z trzeciej osoby. Dobra, to dawaj na drugą stronę. I kopyrtka, i brum. O, są już, idą. Są. Ciepia granat. Dobra, zginął. Odbił się. O, jak żeś go w kosmos wypalał. Dobra.
Tu nie można jeszcze przełazić. Jeszcze nie można, to trzeba tutaj kampić. Z lewej ktoś? A idzie. Dobra. Kurde, ten celownik to jest oszukany. O! Tył! Tyły! A, kurde, powalił mnie. A mi też. Aj, za późno, że się... Co za bydle. Za Heimgear. Ja już mogę coś, ale zbieraj, szporujemy, Zbieram, co? zbieram, Albo nie! zbieram. Dobra, ja się wdupią do tego. Jeszcze nie mogę nic. Za 400 hopy do czołgu. No, Na działo. czołg. Wstąpiłem na działo. No, tysiące harmat brzmiało. Czy tam setki? Setki chyba. Dobra. Kurde, żeby ino z tym nie było tak jak z BF-em trójką na przykład. Beta się fajnie grała, a potem już nic ciekawego. Z jedynką, ale chyba nie. To będzie dobrze. Oj, po hopie. Dobra. Jo, jada czołgiem hopy. Jedzieć. Kurwa, ale on nie jest taki mocny ten czołg wcale. O kurde. On tak wcale nie zabija na raz. To by było za proste. No, by był zbyt overpower. A, zabiłem go w końcu. Dobra, wylazek z czołgu i da lewą stroną. A widzę Kurde, hopa. cywile biegają, mi się wydawało, że to... Ja nie strzelaj, don't shoot. Tu jakieś bażanty biegają. Ja. Ty, ale chyba się zdupił ten. Co? Equip. Tak? Equip mi się zdupił. Nie mam tego celownika, co żeś miał. Nie wiem. Czemu? Au, au, au. Gryzie bober. Dobra, jada do przodu. No. O kuźwa. Dobra, mam go. A jest typek. Muszę zobaczyć po śmierci. Mam 3600, ale nie kupuję jeszcze nic. Heavy. Equip. No nie, no jest wszystko. To jeszcze raz spróbuję. Też bych mógł coś wziąć, ale jeszcze po czym ja? Na tego, na diabła. Na 5. Ja, na diabła. Na diabła. Bo jak włazi to ho, wszyscy wydupiają. Dobra, idę za tobą. Dawaj. Ja są przed nami po prawej. O, jest A gościu. jest? O kuźwa. O, już mam ten celownik, dobra. A jest gościu po lewej. Dobra, zabity. Dobra. Zabity. Lewa. Aj, dobra, ma bardzo mało życia po lewej, od razu za tym. A, ale zabity. Udupił cię. Dobra. Dobra, a jeszcze mi brakuje 500 do 5000. Jobą. Ja tam lubię Darth Maul. A jeszcze Darth Maul, jeszcze ktoś tam jest. A tego można, ci co latają, można do nich strzelać w ogóle. No, no, no. Ale... No, trafiam w niego. Padł, bo on tak nisko se cwaniakuje. Ale tym się ciężko lata. Ja już się wprawiłem. Czy wiesz, w Battlefieldzie 3 na przykład też trzeba było, nie? Dużo Tak, wprawy, też się ciężko żeby na przykład tam. helikopterem, No, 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 dobrze, samolotem to w ogóle, jak jeszcze No. w pierwszej osobie na hardkorze to No, masakra to w była. ogóle. I te ptaki spod ziemi. Ja. A idzie ten kurde super bohater.
Co, ale od nich? A, zabiłem ją, no. A. Super bohatyra. Wiem też. Plot assignment accepted. Roger, roger. O, kuch. Headshot. Dobry, drugi headshot. Penetrating the transport. Dobra, to już będę miał tyle. Dobierz diabła. Ale nie, no jeszcze żyje. A, dobra. An ally has joined the battle. Dobra, dostaliśmy Firing buffa. on the transport. A. Warning, enemy morale has increased. Jeszcze potrzebuję, kurde. B1 unit Gdzie? activated. MTT reporting subsystems failure. Są jakieś takie małe latające, tak szybko latają, że nie idzie ich zestrzelić. Dobra, zaraz będziesz szło w liść. Siuliksy. MTT under fire. Lots of damage. O, dobra. I biera teraz tego, dziobła. Wiesz, Dobra, zobaczmy go. Jelca po nie... A, do wej! Has arrived. Coordinate attacks. All ready. ciulia komina. MTT targeting weapons. Target acquired. No to już chyba dobijemy, bo już prawie są. Grenade prime. A to ty lecisz tu. A, tu nie można! No, szybko, szybko. Rozdobili. The MTT is in position. Clear the Chyba już area. można wchodzić, Nie, nie albo można. nie. Kurde, od tyłu coś. For phase A nie, z góry strzelał. Dobra, można włazić. The palace throne room has been sealed. All units proceed. O Jezu, jaka rzeźnia. Override the door O ja. control systems. Kurwa, wydupię stąd, bo HP muszę zagenerować. Dobra. Uważajcie, granat tam leży. Siupaga. Dobra, ja wchodzę. Właśnie. Nie możemy iść samemu. O kurde! Tutaj są ludziki. Trzeba pressingiem. O kuźwa, ile chcemy. Regeneruję HP i zaraz włazimy. Ja idę pierwszy. Dobra. A może ten shield? Nie, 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 nie. Dobra. Kurwa, Czekaj, granat! granaty. A. Dobra. Ach. I'm ready to go. Twin Wrist Blaster. Nie, to jeszcze nie biera. West station secured. Uploading override. Kurwa. Prepare for Republic counterattack. Dobra, przejmujemy tu. Unit at the west door controls. Ja Beginning pierdzielę te override. ślepe zaułki, jakie to głupoty. Aj, się trzeba wrócić. Ale że ich wydupił, wiesz? 4. Dobrze. Dobra, wbijam. Transfer Nasz. on Sorry. controls completing shortly. Dobra, zginąłem, ale chyba kurwa zabiłem ich bardzo dużo. Dobrze, dobrze. Palace doors unsealing. Run Błagam, niech mnie to destination zrobi. Okej, programs. pozdrawiam cię. Push the enemy back and prepare for phase 3. Dymy. Basic protocols online. Ale to jest mocarne jak się... A, kurde, granat mi się odbił. A to była Rey mnie zabiła. A nie jest ta Rey, to jest ta z nowej, ta bohaterka z nowego? Powiem Trailera? szczerze, nie mam Nie pojęcia. znam się. Czy to jest Last Jedi, kurde. O, jest. Dobra, teraz po tych schodach.
Roger. Shoot the sentry. Grenade armed. O kuźwa, tu wieżyczka. A! Zabili. A te wieżyczki są kurde, one wybuchają jak je rozwalisz. no. Dobra, biera tego. Twin Wrist Blastera. Piu, piu, piu. Aha. Trzeba badać, co oni to mają. Ty. A to nasz. Unidentified enemy. Powerful enemy. Co to robi? Ja pierdzielę, tu idzie epilepsji dostać. No tutaj piu jest cały Ktoś ma czas. Dark Maula, właśnie. Kuźwa, i mi się drzwi zamkły przed nosem. A! Faster. Throne room is nearly captured. Wezmę sobie jeszcze tego za 3000 robota, hopie, on jest elegancki. Też nim teraz grałem właśnie. Bo jak się gra bohaterem, bo w ogóle tym robotem jak tak pozabijasz podczas wiesz, życia, To ja wygrałem. to możesz dużo zebrać, że znowu robota bierzesz. Aha, A aha. bohaterem zabiję chyba z 10, No. dostaję tylko 300 punktów, bo A. jest nim, po prostu z nim zbyt łatwo zabić, nie? Żeby Aha. tyle punktów dostawać. Panie Bożu, czy droidowi wolno do nieba? Droidowi wolno piu-piu. Droidowi wolno MVP. Rybka! A, 10 level jest maksymalny. W becie. Ja? Że Ja, dali bo mi- ja, bo ja już nie No. mogę więcej, już od paru leveli nie umiem cisnąć. Dobra, to zostajemy jeszcze na tej mapie, z drugiej strony pogromy. Będzie dobrze. Piu, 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 je, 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 je. Kosmiczno ryma. Kosmiczna. Powiedziałbyś, że wysmarkło mózg, ale za Pół duże. godziny dopiero później nawet. A co się dzieje? Fuj. Skudna sprawa. Dobra. Dobra, continue robię. Dobra, zagrajmy teraz assaultem. Aha, ja nie mam kart na assaulta. Aha, bo ja mam karty na assaulta, ale specjalnie ich nie daję. Aha. Tak, specjalnie na asaucie, Czemu? bo dostałem taką kartę, która na asaucie zmniejsza obrażenia, a coś tam zwiększa prędkość, a ja nie chciałem chyba. Aha. A nie, już wiem, zmienia mi skill. Zmienia Aha. mi chyba z granata na leczenie, ale ja tego nie chciałem. No dobra. O, pa, jak spieprzają, a żebym w głowa nie dostał. No i to jest eleganckie. Just in time. Local forces barely fought off the separatist first wave. Now the Simians are landing armored MPTs loaded with battle droids. Best bet, you stop the advance No, of ci the to MPTs. wyglądają Dobra, fajnie nie ta stąd broń, co góry. chciałem. Got an arsenal of ion disruptors that should do Musimy the job. rozwalić zanim on dojedzie, to jest nasz plan, Niklas. Będziemy cały czas na rakiety polować. No tak. Ewidentnie. Szkoda, że nie idzie robić tych pogromów cywilów. To jest gra za bardzo family friendly. No. O kurde. Jaki typ się tutaj szaił? Aj! Co mi się w plecy? Come on, żeby w plecy Dawidkowi. Surwiosz. Połóż się. Second Vanguard, To follow zostaw me! to, połóż się. Nie boli brzuch. Kurde, nie mogę z tego podnieść z tego gana i nie mogę strzelić. O, Jerona. Dobra, Niklaus. Co No. to się dzieje? Jakieś metaliczne pogłosy? A, bo te folie...
Robicie Jest. sobie czapki foliowe takie? Ja. Na wszelki, no żeby was nie Nie podoba mi zaczipowali. się. Muszę grać heavy. Ej, muszę zmienić broń. Muszę grać heavy, A bo nie ma mogę więcej zmienić HP broni, jakie i on jaja. ma armor. Ej, tak, a Shield czemu tak znaczy jakby się. nie mam tego? Nie mam swojej broni, co wcześniej ją miałem. Mówię ci, coś się zdupcyło. No, no. Musisz tak jakby się upewnić, że wziąłeś. Kurde, Ja nie też wiem. tak miałem. Nie miałem ulepszeń moich. You and me. No Chyba what the rozrzut. fuck? Ty! Para mu dał. Ja pierdolę. Kurde. Ty, ja w ogóle karty mam po... Karty się zrestartowały po tym. Ty, nie mam kart. No Porestartowali ja też nie, wszystko. właśnie. Wszystko w piździec porestartowali na ostatni dzień. Dobra. Biera fligra i furgon. O Jezus. To fryty? Jaki laser. Aha, on są. Kurde. No szczelosz. Co ma za dodatki jakieś? Dobra, bo nie umiem się skupić. Gramy. Ej, dobre to. Ej, no, kuźwa. No i znowu celownika nie mam. Kurde, co oni porobili? Enemy has crossed waypoint Alpha. Withdraw to secondary No position. ja też nie mam tych broni, co miałem. One się restartują co chwila. Kurde, nie widzę w ogóle wrogów z tego. Helikoptera. A! Ale na jednego strzała idą. O kurde. A, już mnie wywaliło z tego. Nie wiem, muszę się upewnić. Coś mi powydupczało moje... No mi też, bronie. nie mam ani broni, ani kart. No A, i nie piszą ma. na czacie, gdzie są moje odznaki? No coś po tym. Coś jest Coś nie tak jest. poresetowali. No tu mam ewidentnie, ale Ale kurde, miałem na pierwszym meczu, to ona jest dziwne. niedostępna, czy co? Ty! Żeby ją założyć, muszę za 600 ją wykupić. Co oni to porobili w ogóle? Nie wiem. No i pisze gościu, why my levels are zero. No coś zdupili na koniec, No nie wiem. dobra, no kurde. Jebać. Tfu, nie chcę znać. Kurde, taką miałem fajną bronię, to jest gówno. No i kurwa. Kurdi. Biera jakiś, nie wiem co to jest. Spodek. Niemielic katowickim. Oje. Oje. Drugi granat. Dobra, naładowane HP. Lol, co to było? Nie, w ogóle tym latającym to nie mogę się połapać, gdzie jest góra dół, tak szybko on leci. Ja? No, taki mały jakiś. Zależy w którym. Ja tym pierdzielę. Wielka masakra. Ja się ustupia. małym. Z tego działa to bije. Impact alert. O, Jesku. Together. They're closing in on the palace. Fall back along the path. Enemy movement. Ajajaj. Granat czymnął. What's your trooper? Nie no kurde, przywykłem do tamtego drugiego karabinu i teraz nie mogę nic. Ale po co przed samym końcem bety? Chyba że to błąd jakiś, niecelowo.
Nie wiem. Nie wiem. Kurw, dobra, biorę tego hopie z rakietami. Bier. Jet Trooper, moi drodzy, uważajcie. MTT absorbing fire! To nie jest... Boom, patrzcie. MTT hit! We're losing its power! Kurde, panie. Got to down that thing. Another ion blast. Czekaj, Niklaus, czekaj, muszę ci to ogarnąć. Co? A nie, dobra, bo tyś poszedł z prawej strony. No już mnie Dobra. zabił. Bo oni jak odpalają tarcze, a mają takie chudziutkie nóżki, że nie idzie ich poszczelać po nich prawie. For our brothers! Że poleciał w kosmos. A to jest co? A to jest to beznadziejne. On ma w ogóle coś ściągnięte HP? Ma trochę tam. To tam. Ten czołg, ale... Szału nie ma. Tak, dobrze się z tym odrzutowym gra. A to jest w ogóle beznadziejstwo. To fajna woda. Aha, od razu mnie zestrzelił. Piu, piu. Fine while it lasted. Drop another ion shot. Boże, mogę ci czołg walić w głowę. Tak, ale w czołg się nie bije cały czas, tylko co jakiś... On na 10 sekund jest tylko i wyłącznie. Jest możliwość strzelania w niego. Teraz można strzelać w czołg, ale to nic nie daje, on już dojedzie. On tyle HP, to musiałby mieć w 1/3 drogi, żeby go ubić. A jakby wszyscy zaczęli walić w niego, to może, ale... Ale tak nie będzie. Ion disruptor on target. MTT preparing to fire. Dawaj. A, już ciul. A w ogóle oflagowali ci na YouTubie te filmy? Z SW? Niektóre tak, połowa. Muzyka. Kuźwa. A, sam wpadł na swój granat. Ua! Spoko, nie? No, zdarza się. Stay together. Co to jest za jakiś ciężki trooper, ale wygląda słabo. Let's go. No use stopping that MTT now. Blast it. Shouldn't have come to this. Cisnymy. Fall back positions. Withdraw to the palace. We haven't lost yet. Ja wiem, że mam specjalną umiejętność z miniganem? We Nie. hold back those droids. Nie. Get reinforcements. Throne room doors are sealing. Protect the control stations and keep the enemy out. No i czuję, że nas zaklupią. No kuźwa. Co za typ? O, dobra, waliło go jeszcze. W luft. Przyszedł Łuki, kurde. Warrior. Dobra, szporuję na ciubaka. Ja, Chewbacca fajny, mu takie laserowo kusza. Ja. Ją chyba każdy bierze tylko ze względu na jej te dźwięki, jakie ona wydaje. No. No jest słaby generalnie, ta kusza nie jest jakaś dobra. O kurde, Dark Maul. O, Bił. paga. Strzelą w niego. Powie. Ale niestety nie dałem rady. Ech. Karwasz. Ogień zaporowy! To tak zwany po niemiecku, jak to było w kodzie? Twoja frei? Nie, bo to jest Nie. bez rozkazu. Nie wiem jak jest ogień zaporowy po niemiecku. To był... Pressing fire po angielsku. That override's almost finished. Take back the west station. Kuźwa, nas klupią. Got your back. We do this together.
2000 biorę na tego roketa. O ciul, co tu się dzieje? Jeszcze się wysadził. Nie wiem, że własnym granatem. Dobra, biera tego bydlaka, bo nie doszporuje. No fajny ten odrzutowy pleckak. No, ja też wziąłem tego odrzutowego tutaj. Ale ta pistoleta kolej. Ale bazuka. O, zabił że. Kuźwa. Okej, jest. Tu się mnie nikt nie spodziewa. A, mam jednego. A, ten bezgowy. Wbił. Oj, ciul. Teraz to heavy chyba ino. A, kurde. Fojer barierę. Aj. Uchwa! Nie wiadomo skąd to strzela. O, Hansa Solo, Hansa Solo. Hansa Solo ktoś wziął. Ja, leci. Kurde bele. Hans Jolo. Hans Solo to jest. O, ciula w nas! O, kurwa! Unidentified enemy deploying to the field. Dostał granat. O, zabił. Jezus Mario. Jo, uciekłem. Enemy in the throne room. Dobra. A, jeszcze poszczelał z minigana. Oje. Aż za dużo. Hans Nicolo. We do this together. Let's go. Ready. Kurde, szkoda, że on z tym miniganem tak Wiktory! wolno łazi. Zwycięstwo! Ja to dupia jeszcze my wygrali. Ha! Aha! Aha. Już się tak nagle patrz i go nie ma. Ja. Backing out. Fleets arriving in system. I'd call this a victory. To nieźle. Nikels, ale musimy obowiązkowo jeszcze jedna mapa z lataniem ciulnąć. Z lataniem. Ja. A Łe. już mi się spodobało. No dobra. Pa, ja mam level 0, chłopie nic się nie No ładuje. umie też, umie też. Dobra, robię quit, okej. Okej. Panie Bożu, czy robotowi wolno do nieba, robotowi wolno piu-piu, robotowi wolno Roger, ale Bożu mówisz, strzelaj dokładnie, a robot nie strzela. Dobra, robię play. Jesteś w menu już? Ja. Multiplayer i hopy Starfighter Assault. This is very poważna sprawa.
O, wróciły mi karty moje i rzeczy. Oje. Ojej, czy to już... Beta niby Ja trwa lubię jeszcze 10 minut. Ja lubię najbardziej latać tym małym, bo Aha. on taki jest, taki kurde mały, ale wariat. Ale bomber jest spoko, bo ma dużo rakiet. Ale wolny jest i łatwo go, wiesz, tym... O, lecą. Kosmiczne szpiki. Dobra. All forces Lecimy. repel the rebels. Fighter, widzę, że mi wróciły karty już. Fighter, Intercepta. Jezus, panie. Inserpector. Inspektor. No bo patrz, tutaj masz... Aha, to jest ten... Fighter, Interceptor i Fire. Bomberos. Aha, w Bomberosie nie mam kart żadnych Aha. To sobie zwiększymy. Dobra, tego małego wezmę. TIE Fighter. Jezu, panie, to angielski, tego w kopalni nie uczą. Dokładnie. Nie uczą nas w kopalni angielskiego, nie? No, mnie nie. Mnie nie. Ja, Dobra, poszli. Widzę, ty też tym małym pyrtkiem. Ja. Chodź, razem. Lewa strona, od razu na lewo, a ja będę leciał pierwszy. Dobra. Będziesz widział na zielono. I na dół, to się nauczysz. Dobra. I tak, ciśniesz za mną? Już się stracił. A, no to nieźle. A dobra, już jak jest. Idzie okupić. No i kurwa, i tak to się gra. Na konia jednego. A, i rozwalony. O kurde. Fak, nie wyrobił. A, że się rozdupcył. Ale dobra, ale jest dobrze. Leka dalej. Śląska Luftwaffe. Ja. A to jest tako chyba... No i rozwalił go. Kuźwa, namierzyła mi rakieta. To wtedy turbo używaj i Aha. wydupiej. I beczka, i fru. No i rozdupiony. Rozdupion. Rozdupion, pogrzebion. Nie wiem, co on robi na F? To? Co on na F robi? To ten mały, co No. masz, to musisz trzymać na F, wtedy się tak zmniejsza celownik, jeżeli jest blisko target i puszczasz jeszcze raz F i ją wypuszcza namierzalne rakiety. Jedną namierzalną. I no, że one nie zawsze trafią w wroga, bo bomber ma na przykład maskowanie, a Aha. te mniejsze mogą tak, jak są w pilocie, to wydupią tak przed nią, O wiesz? kuźwa, rozwalił mnie. No dobra. Tak generalnie nadupiać w ten duży statek. No. Właśnie w niego nadupił. Wyleciał się w niego. Też tak można. W sumie one są dwa, nie? Sile lubwa. Siulą. Our defenses have sustained heavy damage. They can't take much more. Kurde, on ma wpierony HP. No, ale te działka trzeba mu rozwalać, No. takie dolne. To wtedy trzeba zwiesić prędkość, bo wdupisz w niego. No. Defend the one remaining. That rebel blockade runner is in critical Chyba condition. mam jednego. Pierona. Kurwa. Eliminated one of their blockade runners. O! Fajnie, że był tylko z tej serii takich. Have fallen. We must Się redouble pola. our efforts. Ale już mi się HP zregenerowało. A! Wybuchłe. Nie, tu już padna.
Trafiali we mnie. Wezmę sobie bombera na chwilę. Fall back. Defend the shield generator. If failed, the entire dock will be exposed. Rebel wild. Rozdupili my wielkiego Ja, no i git. jednego. All rebel blockade runners are destroyed. That should slow them down significantly. A, ładnie. Lecimy. Enemy detected. Ready to attack. Stupion. Podgrzebion. Kurwa, muszę się zregenerować, dobra. Rozczaskał się. Co to jest za wielki statek płaski? Toście mi wczoraj pisali. Ale zapomniałem. Sokół. Soko Millennium? O kurde, oni tu wlatują do tej bazy w środku. Ja, to trzeba tak umieć tam manewrować, nie? To nie jest taki naprzód. The rebels Co? have destroyed a shield generator. I po mnie. Ty. Dobra, spróbuję sobie interceptorem. O, jaki byk. Internal damage mounted. Pisa. Ale ucieka. I mam go. Don't know how we're gonna come back from this. One generator remains. If it fails, the mark for the Star Destroyer. Co to teraz mamy zniszczyć? Nie wiem, kurwa, bo ja tutaj Iwi. dobrze latam na razie. Out of range. A to jest tam w środku, o ja. O ja. Ała. A, tu są. Chyba dostał fest. Tu uciekinie. A, rozwalony. Następny uciekinie do The rebel numbers O kuźwa! Się roztrzaskał jakoś. Satelita. Ciekawe czy faktycznie za 2 minuty wyłączą nagle tak serwer? I wydupią nam komputer. Ja. Wyłączam ci w mieszkaniu prąd. Tu ja se bomberem. A Dawidek to teraz sobie radzi jakoś. Już mam plus 2000 punktów. The Star Destroyer's shields remain intact. Nie but the chwalący dock się cannot też mi fire. idzie nie najgorzej wyjątkowo. We must defend them. Wow, Rozdupion. czulło. A non-calamari battle cruiser has jumped out of hyperspace. We can't Te afford dźwięki to jak się direct. zmieniają są. Keep up defenses and hold for reinforcements. Rebel reinforcements have arrived. Y-wing bombers. Keep them from reaching the dock.
Ała. Rozdupiło. Ło, jaka łapa! O, jest. Witam wszystkich. Dobra, 2900 mam, ale nie mogę kupić, bo kosztuje 3,5 hopy. 3,5 tauzyna kosztuje ten bydlak. Out of range, zaraz tam go. Our shields. Guard the To Star EB. Destroyer while we reinitiate. EB. A! No, śmignął. Where'd they learn to shoot? LOL! Zniknął nagle. No się bo stało? tak, bo to szczulów takiego dużego chyba. No, i on Od Boba znikł. Fett, albo ten... Ja nie, on ma tak jakby przeskakiwanie przez czas i przestrzeń, wiesz, taki teleport. A. Ja, to dupia. A, że się rozdupił. 2000, kurde. Jak on się nazywa? Mouse Skimitar. To znaczy Skimitar, to jest... To coś tam jest! Shields are down. Są hiperprzestrzenne skoki. Star Destroyer while we bring them back online. Jakbyś nie wiedział. Dobra. To jest oszustwo i kurestwo. Krótko mówiąc. Wow! Destroyer's reactor is on the brink. Się rozczaskał tego wielkiego. A nie wiem, czy jak się o niego rozczaskasz, to mu coś spada HP? Nie, niestety nie. Aby się wszyscy tak rozczaskiwali, no. A, defenat. Fall back. Ah, We have faced a good. considerable setback this day. Szkoda takiego statku, nie? Fajnie. Szkoda się narobili. Narobili się, nabudowali. No i co, i po becie powinno być. No i po becie jak to mawiają. A po becie chodzili my na drugą beta. Czekaj, to ja bych jeszcze jeden jeszcze czekam w lobby i zobaczę jak to się będzie wyglądało. Dobra. Jak tam fryty? Nie no, muszą być takie jak weźmiesz to takie miam. To jest... O, dobra, lecimy, next. Ja robię skip. A tutaj po drugiej stronie my są teraz. Ten No fighter dobra. to jest fajny. Interceptor, ja biorę tego, wiesz? Interceptora. Raptora. Interruptor. To kochę. Bardzo wielką mękę. Za mękę. Jest za surowe. No. Ja i tam. Dobrze. O, bela, Mari. Otwórz mi okno, bo wydupia ci drzwi. A boło tak, a jeszcze Boło, były te. boło. Ej, z góry, jadą Mazury. Trzymaj się, Antek Dyszla. Albo panno Walerciu wsadzę ci. Panno Walerciu wsadzę ci. Tadzi ci kryja, koleby fyja. To na pewno znasz. Kojarza. Panno Walerciu wsadza ci. I było jeszcze trio Petera Schaeffera. Ja. O, ty ciulingesze! Nie ma takiego uciekania. Dobra, jednak ucieknie. Kurde, po tamtej stronie mi się lepiej podobały te statki. Te są Ja, jakieś takie... jakoś mi się... A to wielkie. wiecie, to jest to jest tak samo. Nie, to na właśnie ten malutki musisz wziąć, on jest najbardziej zwrotny taki. No. We'll never get through while those Imperial cruisers are still there.
Bombera trzeba rozwalić. O, ładnie. Our Y-Wings finished their bombing run. Co to jest teraz za faza, co ja mam? Ja to Astro. wyłączam i włączam, nie? Zależy po Astrofaza. czym. No, zależy po czym, dokładnie. Dobra, tureta rozwaliłem. Ten, co swój zespół założył, wiesz? Tego... No hopa. Więc jakieś kawery tam z downem nagrywali. Dobra, już! Mi wstyd było, że to powiedziałem, a ty żeś to No wyciągnął ale dalej. mi teraz też jest. Tak? To zostaw, ja to dokończę ten. Ciemna strona mocy, gorące służebnice i hot dogi, Jedi, medytacja i zielone karły. Czyli generalnie wybieramy raczej tą ćmawą stronę. Ja, bo to ci źli to zawsze byli fajniejsi, to tak zawsze było. Ja. A nie zawsze mocniejszy. Ja nawet jak oglądałem stawkę większą jak życie, to Niemcom kibicowałem. Our numbers are starting to get thin. No ale i tak wiedziałem, że przegrają, no bo już było po fakcie. A dobra, już wiem o co chodzi z tym. Tym najmniejszym statkiem to jest... Oj, co się What? Co? Aha, A, jak się Lol. wkupił. Ej, ty lan. Za dużo ich było, powiedział, ale co to wiesz? tak? No za dużo ich było. A to jeszcze jeden do poprawy musi być. Luna, patrz. Lana Dao. Obejrza frytki jak w piekarniku. Ja ci zaraz wszystko powiem. All forces repel the rebels' assault. No. Już są frytki, czekaj, co chcesz? Idę do ciebie. Oj, przeszedł na ciemną stronę mocy, a skusiły go fryty. Tanio się sprzedał. Służebnice i frytki. Dobra, Niklaus, bo walka trwa. Nie no, jeszcze nie trwa. Czy nie? Jeszcze 10 sekund. Jeszcze 10. Sferyczne fryty. Smaczne fryty sferyczne. A nie, nie chcę Kosmiczne. tym. Dobra, lecę bomberem. A nie, to nie bomber. Protektuj imperialną defensywę. Ziemski robaku. Jak to, ja to jestem kosmiczny Żyd, a te ziemskie robaki. Kosmiczne żydostwo. To już nawet nie międzynarodowe, ale intergalaktyczne. Ewige Jude. Dobra, jadę. A Y-Wing squadron's appeared. Do not allow them to complete their bombing Fajnie, run. że rozdupił. O kurde. Muszę się podleczyć. Ale trzeba przyznać, że fajnie to zrobili, że robi się ten taki biały punkt i wiadomo gdzie strzelać, żeby Ja. go trafić w ogóle. Ja, bo ale to tak było w tym, na easy. Znaczy nie, w Battlefieldzie było na tym normalnym trybie, nie na hardcore to nie było, nie? Tak było? Ja. Nie przypominam to. O kurde, zalogował na mnie rakieta. To bydle, kosmiczne.
Ja muszę, bo ciulają w nasz statek, wiesz? Tam musimy bronić statku. Niedobrze. Poszła serio. We must not allow them to disable our arms. Wow, ciulło mnie coś, a. Mały wariat mi uderzył. Mały, ale ważny. Pannę Waler, ciu, wsadzać. No niezłe, panno. Takie boły szlagry właśnie. Ja będę bił w tego dużego, chłopie. Więc kupię zaraz 3 pod rząd, ale to będzie dobrze przygodem. Kuźwa, brakło na trzeciego. Ach. A już się zmniejsza prędkość i będę ciulał w niego. Ciulej. Ja, już rozwalamy go. Dobra, poszło. Ej, powiem szczerze, ja nawet mi się spodobały te latanie. No, jest tak spoko. Mi się wcześniej nie Bo podobało. może w ci ogóle. teraz idzie, nie? No, bo mi idzie, to mi się podoba. Approaching position. No i teraz wystarczy go udupić. O, i da go rozwalić. A ten dupy O, już ma niestety. pół HP. A czy samoloty można tu ulepszyć? A samoloty można do nieba, no. Znaczy no, to już my są w zasadzie. Ja, można, bo są karty, a będą pewnie do działek jakieś te. Coś tam będzie. Tamten już jest końcówa. O kurde. Mnie stupił. Hans Falcon. Kojarzy się z Falusem, no i słusznie. Aj, niestety. Ajajaj. 700, wiele mam 2000, nie mogę kupić za 2500 i za 3. Za 3,5. Reaching the dock. Jest bardzo ciężko na tej mapie, bo ona szybko się kończy. Jest bardzo ciężko jakiś statek wykupić, wiesz? Jest ciężko, bo nie jest lekko. A on sokołem tu dyma. No ale jak on tym szybko, kurde. Takim bykiem. Ale kurwa, on ma 1 000 000 HP ten gościu chyba, No. wiesz? Ja jebę. Ebe. If they take down the shield generators, our destroyer is next. No, ja na padzie w to nie grałem. Nie, ktoś tam Seto grał na VR-ce wtedy. Jak na wiarce. No tak, bośmy poszli do takiego ziomeczka, który ma to na PlayStation, na PlayStation VR. Że siedzi i głową ruszasz, chłopie, w kabinie, wiesz, ale to do pożygu, chłopie. No nie, no to już by się szło pożygać. Poszedł. Ebe. Zostaw kolegię. Jest dupion. The shields around the dock must remain functional. Defend the generators. The rebels have destroyed. Kurde, ktoś mnie zalokował rakietą. O piero niejasny. Chłopie, bombarderem to się elegancko. Chłopie, masz 1 000 000 rakiet i se ciulosz. To chwila, chłopie, kogoś. No i no on jest dupny, taki wolny. Dość.
A! Kurde, panie Sokole. Ja pana... Ja pana w ucho. Pinkole. Pinkole. Bonkol, możesz pograć Bonkol w tonowiarkach, Rebels tylko will think telefonowych, twice tak? before daring to attack these Dobra. yards again. No i co? I wychodzi na to, że jest 16 i koniec. I my oszukali świat. No. MVP Aldos. No fajny MVP. No dobra. No i tyle.